Республикӑра кӑшарни паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавна май кӑҫал вакӑсем ӑҫта касаҫҫӗ, пӑрлӑ шывра камӑн кӗме юрамасть, ыттисен вара мӗнле хатӗрленмелле? Сӗнӳ-канашсене Оксана Верликова корреспондент пуҫтарчӗ. Кӑрлач уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун ҫынсем вакка чӑмаҫҫӗ. Халӗ вара ҫакӑн валли хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта хальлӗхе виҫӗ вакӑ каснӑ. Шупашкарта халӑх ытларах арҫынсен мӑнастирӗ ҫумӗнчи лаптӑка пухӑнать. Унсӑр пуҫне пӑрлӑ шывра чӳхенсе тухас текенсем валли республикӑн тӗп хулинче пилӗк вырӑнта сакӑр купель йӗркелӗҫ. Хусан ҫыранлӑхӗнче хӗрарӑмсен мӑнастирӗ Дубки поселок ҫывӑхӗнче, Атӑл леш енче тата ытти чиркӳсем ҫумӗнче. Шыва кӗмелли лаптӑкра ҫавӑн пекех хывӑнса тӑхӑнмалли, кӗрсе ӑшӑнмалли пӳлӗмсем, саксем вырнаҫтарӗҫ. Вак патне пымалли ҫулсене хӑмасемпе ҫирӗплетӗҫ, парковкӑсем те хатӗрлӗҫ. Шупашкарта ҫиччӗмӗш автобус вара ҫӗрлехи икӗ сехетчен ҫӳрӗ. Кӑшарни уявӗ валли хатӗрленӳ ӗҫӗсем мӗнле пыни пирки Чӑваш Республикин гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитетӗнче тӳрӗ лини ирттерчӗҫ. Паянхи кун тӗлне эпир шута илсе хунӑ 100 ытла шыва кӗмелли вырӑн. Ку 28 вырӑн уҫӑ шывсенче вак касса шыва кӗмелли вырӑнсем паллӑ тунӑ та 75 вырӑн пирӗн республикӑра чиркӳсен ҫумӗнчи ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑнсене эпир пӑхса йӗркелесе хунӑ, вӗсем паян ҫынсене кӗтсе илме хатӗр. Пӗтӗм районсем ҫак ӗҫе пуҫӑннӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ытларах ӗнтӗ, хӑш-пӗр ҫӗрте сахалтарах. Кунтан ытларах явӑҫтараҫҫӗ чиркӳ наставникӗсене, вӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Канаш районӗнче 12 купель хатӗрленӗ, Шупашкар районӗнче 11 купель хатӗрленӗ. Ытти районсенче ҫакӑн пек хатӗрлесе пыраҫҫӗ пӗчӗккӗн. Яланхи пекех уявра хӑрушсӑрлӑх йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ку тӗллевпе полицисене, ҫӑлавҫӑсене тата тухтӑрсене явӑҫтараҫҫӗ. Апла пулин те пӑрлӑ шыва кӗрес умӗн тӗплӗн хатӗрленмелле. Унсӑрӑн вакка ҫумни организма сиен ҫеҫ кӳме пултарать. Ҫичӗ ҫула ҫитмен ачасен, ача кӗтекен тата кӑкӑр ҫитерекен хӗрарӑмсен, ватӑсен кӑшарнире купельте шыва кӗме юрамасть. Хронический чирсем пулсан малтан тухтӑрпа канашланмалла. Шыва кӗриччен икӗ-виҫӗ сехет маларах апат лайӑх ҫимелле, шыва кӗрес умӗн организма разминка туса ҫемҫетмелле. Шыва кӗнӗ чух пуҫа йӗпетме юрамасть. Пуҫ пӑрлӑ шыва лексен пуҫ сосучӗсем хӑвӑрт пӗрӗнсе ларса ҫын сознание те ҫухатма пултарать. Шыва кӗрсе тухнӑ хыҫҫӑн хӑвӑртрах типӗ тумтир тӑхӑнса ӑшӑнмалла, сӑра-эрех тавраш ӗҫме юрамасть. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӑрлӑ шыва ачасен аслисемсӗр кӗме юрамасть. Ӳсӗрле вакӑра чӑмса тухас тени те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин, Екатерина Янгалакова.